Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim thah khat na ngaikhom kit tau hite. Tunia thusim ina ngai diu chu ahile, Bang jou louvin bang tange kiti thusim tahtah ahin, lunglut tah a na ngai din ikitem uve. Hiche thusim hi phat sot a kona thusim neinun eijihpeh in tia eina sol jing khat ahin, boina jat chom chom kanei jeh a, tuni kho a hi seidoh thei a kahin boldoh thei bep ahi. Thusim neinu dei dungjuiya mi min ho vang kahin khel ding ahin, ina hetthem diuvin ikitem uve. Thusim chu ngai pan taute. 2016 kumin kachun le jun, ka u teni koma lekha sim din eina umsah lhon tai. Nungah chapang akihi jeng tah vangin ka umtil lai chun, kachun le ju, kasingsung mite kangai lheh jeng ji e. Phat ahung che chen ahile, hitia kasingsung mite kangaina jong chu ol ol in ahung lhadai jep jep in, ka umna hostel chu nom kahin sa cheh cheh tan ahi. Ka umnau mun komin gollhang hanthim lekha them tah khat jong aumin, khatvei vei le amapa chun lekha eihung hil jiuvin, kahetlou ho jong kakidoh jiuve. Amapa min chu Alex akitin, kei dia kapute ti ding dan ahi. Ajeh chu kapate lah a mi khat pen jinu sopi ho ahije. Alex chun eikhohsah thei lheh un, adeh in kei chu eikhohsah dehset e. Hijeh chun ken jong pute tin ngapsungna khat kanei jin, lekha kakihilsah jin, kahetlou ho jong kakidoh ji e. Hiti chun amapan jong phat ong anei kom le eihung vil jiuvin, eihung vekai jiuve. Hiche phat lai chun ken class 9 bou kasim nalaiyin, Alex in vang graduate asim pan tan ahi. Phat ahung che chen ahile, Alex in jong lungguh a lungsetna khat eina nei dan hitan tin, nikhat leitol a kamo um lhon pet in kakoma lungsetna thu aseiyin, eidei dan le keilouva amun thei jilou dan thu ho lungtheng selin aseiye. Hinlah hiche phat lai chun kei chu kum le lha a chapang kakisa val nalaiyin, chule lungsetna ipi ham ti jong kahetthem lou lai jeh chun kagel thei himhim pon. Hijeh chun aja a, He o, hitobang thu vang chu kakomin seihih beh o. Kei simlai chapang, si lungmol nalai kahi bouve. Kei sanga nalungset thei ding mi tam nante, aching athem hihen lang, ahoi apha hijongle, nanga din mi um nante, nang jong lekha them nahitan, kei chapang high school jong simchai lou lai ho ipi ding neiti ham tin kadonbut in ahile, eilungsetna thu chu asei teitei in, chule tun kahin lungsetna hi hethem thei hih jongle chun, phat khat tengle vang nahin hetthem thotho ding kakinem e boi tin eidonbut e. Hiti chun phat ong anei seh le ahung vah jin, eilungsetna thu chu asei jin ahile, ken jong hetlou kah in lungsetna le ngaina khat chu chapang kahi vangin kahin neidoh tan. Hinlah kakisonlel jin, lungsetna vang kape thei dehpoi. Hetman louvin kum jong alhung tan. School suti jong kakilha tauve. Suti a in langa kaum pet in jong khatvei vei le kholaiyin aloi ho toh ahung vah jiuvin, eilungsetna thu chu ahung sei ji e. Ijat asei vanga ken nopna kapeh himhim lou phat in, nikhat chu kanu koma kiphalam pumin, He nu, nachanu Chinnu hi kadei lheh in kangai lheh jenge. Phat hitih chan akoma lungsetna thu kahin sei nungin jong, tuni chan geiyin nopna eipe dehpoi. Nagel thei le keija din neiphalpeh jengin, sugenthei ponge, kalungset mongmong jeng ahitai tin kanu komin aseitai. Chuin kanun jong adonbut in, Hitia chu hinkhoa ding mongmonga nalungset ahile, nang jong kei din koidang nahipon, ken iti kahin kham thei lhon ding ham? Hinlah icha inao khat hijongle, adana mun behseh a sol teitei ding vang kanom dehpoi. Hijeh chun nangin jochanin panlan lang, nakiheldoh jouva ahile, nang ding ahi mai ji. Chinnu khu chapang nalai ahin, alungholna thep a, nakipasah jing vang hung ngai ding ahi, tin aseipeh e. Kanu toh kihoulim lhon naho jouse jong chu kaja a aseiyin, eilungsetna thu asei kit tan ahile, ken jong seidoh theilou lungsetna khat kana neisa ahitah jeh le, kanu geiyin eiphatsah lhon ahitah jeh chun nopna kapen, hinkho a din kakitem lhon tan ahi. Chuti kamu sungin nute taokhomna mun jouse a jong jochan in kapangin, chule houin henlang lenkhom hijongle la phalsep in kapang jin ahile, khosunga nu le pa ten jong eikipapi thei lheh un, eipahcha thei lheh uve. Phat le nikho achalchal in kum thah ahung lhung kit tai. Hijeh chun kei jong ka u te koma lekha sim banjom din hostel a kaum kit tai. Ama umna le keiho umna hostel mun chu kinaicha ahi jeh in ama jong ahung vah japjap jin, ahung teng abang le lekha eihil jin, lekha jih ding kanei ho jong eijih hu ji e. Ama jong pasal phatah ahi jeh chun anaonu bangin eigel in eingailu lheh jenge. Chubang chun ken jong ka upa bangin kagel in akoma sennao bangin jong kakiphin thei jin kalungmonpi lheh jenge. Phat ong kanei kom le ama smartphone chu kave ji lhon in ken vang hiche phat lai chun phone jeng jong kana nei hih laiye. Hiche kum chun aman graduate achaiyin natohna ding jong akihol lele tai. Alangkhat a ka u teni kihetthem to lou jeh a ahung kikhen khah lhon phat in hostel jong abol jom thei lhon tapon ahile, kum kimin kalekha sim kangah lo tan, tuni chan geiyin class 10 sim chai louvin kaum paipai lo tai. In langa kaum sungin jong ka u Alex chu kakoma ahung laileng jin, natohna kahin kimu teng ikichen ding, nomtah a kaumsah a, in chen lou chen jong isemkhom ding ahitai, eiti jin, eilhamon ji e. Kei jong kakipah lheh jin, he u, Hamjang phan lang, nang be in natohna hoitah khat hin kimu teitei jo. Kei la kalekha sim jong kabanjom thei tapon. Khonunga kihinso theina din, nang be hapan in hung pang o tin kavailhah ji e. Vangsat jeh ti ding hamin, ka u te khat Guwahati a natongpa chu ahung dammo tan, anatohna banjom thei louvin aum e. Hijeh chun kachun le jun, Chinnu, nu u koma nang nache a, adam kah sunga anatohna naga khel ding angai tai, eiti lhonin, Guwahati a eina sol lhon tai. Ka upa chu ST John Hospital la kijen ahi jeh chun, ken ka umpin, ka upa chu field officer khat ahi jeh chun, anatohna phat alhin teng, bolthei bolmon akhelin kei chu kaga che jin, kaga thakhel ji e. Smartphone jong kachoi ahitah jeh chun, phat ong kanei kom le phone call kabol jin ahile, achim thei ji pon. Video call in joh kihou hite, nasomai mel ngui hiu hiu jong tahmel in kamu nom lheh tai tin, video call in eikihoulimpi ji e. Hiche phat lai chun kei kum 20 ho bep kahi nalaiyin, ama vang kum 30 aval tan ahi. Gollhang chingthei tah ahitah jeh chun, kakihou lhon teng, kanuina ding le kakipana ding thu asei jin, goldang ijat kamu vangin, goldang ijat kamu jongle, ama a dia dettah a kapan jing din eitem ji e. Kei dia jong ama chu ka first love ahi jeh chun, kalungset mama jengin, kakoma laileng mi ijat um jongle, lungdang himhim gel thei louvin kaum e. Vangphat umtah in ka u Alex in jong CISF Central Service ahin kimu tan ahile, ama jong akipah lheh in kaja a, Nao, tun vang neina kineppina le pa henga nei taopehna ho jal in Central Service khat kakimu tai. Kum khat kum ni jo chan in nahin tong ingting, in chen lou chen kahin semdoh teng, loupi tah a marriage jong ibol ding ahitai eitin, thudang tampi jong aseiyin eilhamon e. Ama thilmu chu kei thilmu banga kagel jing jeh chun kei jong kakipah lheh in, He u, Tua vang nang jong mi lolhing khat nahitan, nachunga lhepna jong hung tambe ding ahitai. Hoichanin chen lang lengdang kei sanga apah hoijo tampi mu jongle chun, genthei kei neihin mil lou jeh in, ken jong kahin lungset mongmong jeng nahitai tin kana seiye. Ama jong natong din gamdang jonin avaikon doh tan, phat ong anei teng video call ahin bol jin, eingai ji dan ho le tahmel a eimu nom dan thu ho chu ahin sei ji e. Chuteng ken jong, He o, ken jong nang kahin ngai mongmong ti, ni le lha jong chal loiloi hen lang, noma tui le nga bang ivei khomna ding taikhu hung vah loiloi le kanom e tin kasei ji e. Pathen lungsetna jalin ka upa jong anatna a konin ahung damdoh kit tan. Hijeh chun kei jong in lama din kahung kile kit tai. Kachun le jun avela lekha simsah kit ding eiti lhonin, hinlah kaloi kapai, ka classmate jousen matric ana jo phat un katha ase tan, school kakai nom tapoi. Hijeh chun kanu le kapa koma avela lekha sim kakithah pat kit sangin Bible joh sim tange. Houthu lam hi kei dia jong kalunglutna lampi khat jong ahin, nei ngaitopi un tin kaseijin ahile, houthu a kimangcha mi kahi jeh chun kanu le kapan jong eiphatsahpeh lhonin, hinlah hiche phat laitah chu admission kihon pet ahilou jeh in, ahung kihon kit ding phat chu lungkinem pumin kangah mai tauve. Kalungset Alex in sorkar sum ahin san phat in khatvei vei le kakimanchahna din 500 cheng, 1000 cheng eihin thot ji e. Ken jong mo um jeng sangin tin thei khamkham in von kakhui jin, kakhuidoh ho chu kajoh ji e. Sum le pai kamu khamkham ho chu kitup tah in kakikoi jin kakikhol e. Khatvei vei le apotdoh diu teng sum le pai kimanchahna ding jong anei ji pon. Hijeh chun sum angaichat dan le ahahsatna thu ho chu kiphalam pumin kakoma ahin sei jin ahile, ken jong kalungset khat chu agenthei din kaphal thei pon. Sum kakikhol ho chu akimanchah din itchalou helin kathot ji e. Amaho umna langa sagop ngagop ho jong dei banga kimu jou lou ahi jeh chun sahing ngahing ho jong kacho jin, kasuhgop phat le kathot jin, abang le ama ahung potdoh kom le kakipohsah ji e. U anaote jouse jinei chaigam ahitah jeh u chun ahung potdoh teng asasah ding mi jong aum thei ji pon. Hijeh chun ken jochan in kasasah jeng ji e. Hititah a kakikhohsah to lhon a kalenkhom lhon vangin lunggel ngaito phalou ho jong kana nei lhon pon, thengsel in hinkho chu kana mang lhon e. Kavahle lhonna ho a eina mu ji ho chun, pacha nabang jeng lhon e tin eina dai jiuve. Ajeh chu ama chu kum 30 val mi ahitan, kei kum 20 bep kahi nalai jeh a chu mi mitmu dia kakilop jou lhon lou hiding dan ahi. Hijongle lungsetnan letna neo akhenpoi ti bangin, keini kilungsetna chu asang lheh in, miten kilom mo eisah jeh maimai uva kikhen jou ding chu kahi lhon tapoi. Min gel le adongmapa government service nei ahi manin, asum apai amoh nehpeh peh e jong eiti maithei diu ahin. Hinlah ken jong sum le pai aboi kom le kei sum ho chu kathot ji a, chule sagop ngagop hen lang adeichat thil ho chu kasempeh na ho a kasuhmang chu aman eina pehdoh sanga tamjo ding ahi. Pathen lungsetna jalin ken jong kalungtup bangin South Asia Nazarene Bible College a Bible kahin sim pan tai. Bible College a kaum phat in malai bangin phat ong kanei thei ji tapon ahile, noma kihoumatna ding phat jong ahung vang lheh tan ahi. Phat ong chomcha cha kanei sung le kihomtho tah in kakihoulim ji lhonin, ngaina thim thu ho khao bang chan kasut khom ji lhon e. Nikhat kakihoulim lhon pet in kaja a, Nao, tuchung kahung doh teng ilungtup jong imolso ding ahitai. Chuteng sim lah a jong kapui ding, kaloi kagol ho toh noma kihuilha toh goma igavah vel diu ahi eitin ahile, kei jong katha anom lheh in, ni le lha kihei loi loi hen lang, aphat le anikho chu hung lhung loi le kati lheh jenge. Phat le nikho jong ana chalchal in, hitia lungdei banga kahoupi jou jilou phat chun, ama jong ana lungleng khatan, hijeh chun kei hetlouvin laidang ana leng tai. Hiche thu chu agolpan eihin seipeh in, Chinnu, nang jong khangdong cha nahi nalaiyin, chingthei o, ajeh chu nakineppi pen le natahsan pen Nu Alex in hilanga hin lengdang asang tai. Ahithei le nangin jong nahinkho aset lo louna din, milmai jengin lang, lungdang joh gel jo tan tin, ngailut jal in eihin seipeh ji e. Hinlah ken vang golpa thusei chu jao thulam leng bangin kagel in, katahsan thei himhim poi. Ajeh chu lungsetna sangpen kachan jeh a, kamoh tahsan jeng ahi. Hijeh chun agolpan hitia kakoma ahin seiji phat le, nang jong hin mi kikhenna ding thu bou seiji hih o. Ko Alex hi tithei ding mi chu ahipoi tin, kana donbut jin, kana hose leu ji e. Chuteng aman jong kiphalam pumin, Mo a, nang jong khangdong cha nahi nalai jeh a, nahinkho che khel khante kati jeh a kahin sei ahi bouve. Kathusei hi atah alhem ahi, phat khat teng hin hethem tan ati. Ken nangni kikhen ding chu ibola kadei ding ham? Mo a nakhankho ding kagelpeh le, kalungset jeh a kahin seipeh ji nahi bouve tin eihin donbut e. Agolpa thusei chu katahsan theilou hel vangin, khonung vainungin atah mong ahi kahin hethem in, akingaipi nu chu khatvei ji neisa nu Thoi ahi kahin hedoh e. Hiche nu chun anung ajui lelen, nupa bangin hinkho amang khom ji lhonin ahile, chaichai nan nao jong ahin vop kha lhon tai. Lungset dang anei phat in, masang lai toh abang tapon, call jong eihin bol nom behseh ji tapoi. Ken phat ong kanei kom le, ka call teng jongle akisei boi jin, lungdei bangin eihoupi nom ji tapoi. Hichan geiya eibol nungin jong ken vang lungset dang anei jeh a, hitia hi eibol ahi tin jong kagel thei deh pon. Asei banga chu boina le hahsatna dangdang anei jeh a hinte tin lungset jal in kagel them ji nalai e. Hinla u te khat gampam a kona hung potdoh numei khat in aphone a Alex le akingaipi nu lim tampi eivetsah phat in, agolpa thusei chu atahtah hi monge ti kahin hethem tan. Chule masang lai banga eihoupi nom ji talou jong chu lungset dang anei jeh a, hitia hi eihoupi nom ji talou ahi ti chu kahin hethem tai. Chubang lungsetna sang gelphah louva, hitia lengdang eihin sansan jeng chu kapona valin sennao bang chan kakap jeng tai. He o, eikipasah ding le eilhamon dinga kitem nahi lou ham? Ahile tua idinga hitia hi neibol kit hitam? Kathujah ho le kathilmu ho hi janmang himai jeng le kanom e. Nangin neidalhah le kei hi i kati ding ham? Kahetthem lou lungsetna gildan neina hildoh in, tun lungsetna kahetthem phat in, hinglai puldouva lhilung din neilai tan kit tai. Nei lungsetna chu hitobang bep hi hitam? Puldouna ding le lhilonna ding bep a idia kalungset e tia thimthu sim joulou kakoma nalel a, neina kinepsah khoh khoh ham? Naki oi mong mong hinam? Iti hen tia hitia hi nei engbol ham katin, lhaset lainat val jeh in thohdan kathem thei pon, kalunlhi thunggo bang alung jeng tai. Kalungset mong mong ahitah jeh chun midang a din kaphal thei himhim pon, kalungchang tenga kisun bangin na kasan, kalai lunlhi katheh hul thei tapoi. Ama si lungmol jeh in lunggel le ngaito jong kanei thei tapon, kamasang lampi kavet le thimpi ajingin hinkho man dan kathem thei tapoi. Hijeh chun ka Bible sim jong jom thei louvin lunlhi pumin kangah lo tai. Ei lungset lou, ei ngai lou chu ken idia kangai teitei a, kakapipi ding ham tia milna ding ijat kabol vangin kalungin amil thei himhim pon. Nao banga nuikhom lai nikho ho le hinkho a dinga lungto a thimthu kana lelsa lhon jouse chu athah thah in kase lunglai gil a ahung kilangin ahile, numei lunglhom kei din thohdan ahahsa lheh in, aphat tinin nao bang kakap jeng tai. Kaloi le kapai, eingailu mi phabep in ka hinkho man dan eivet jou lou jeh un, Chinnu, ipi dia mi nalungset lou khat chu hitia hi nakapipi ham? Nalunlhi apamai ji gelgel dan lang, kum le lha thah bangin lungthah jo keng mai tan, chutile lungchom jong hin gel thei in atin, mi khat jal a avel a kipana hinkho nahin mu kit thei ding ahi. Thuchih khat in akingai jouse akicheng dih jipoi ati khu nahet lou ham? Nangin nalungset banga amapan nahin lungset jou lou jeh a lengdang nasansan ahitai. Mil ding hahsa lheh jongle them bang kijil in lang, mil mai jeng tan, achuti loule nahinkho genthei cheh cheh ding, natahsan jong adou le la, nahinkho jong chekhel kha thei ahi. Eilungset lou mi khat jeh a idia kimoh lungneo a kilhi sohsoh ding ham, tin ngailut jal in eiseipeh un, mil ding hahsa lheh jongle mil mai jeng din eisol jiuve. Hinlah ken vang koimil tah sangin mil ding kagel kom jongle gel lhung jou louvin lunlhin eidonbut jitai. Aman jong ngaidang aneija ahinkho asetpi jeng vangin kei chu eimil thei deh pon, kakoma ngaidam ahin kithum thum jeng ji e. Hinlah ken vang kalungset lheh a kakapipi nalai vangin achunga kinepna le tahsanna himhim kanei thei tapoi. Hitia kamdam onema eihin houpi a, akisihna thu ho le ngaidamna thu ahin sei ho kamcheng jeng jong chu kapohnatpin kalhisohpi jitai. Hijeh chun achunga kalainatna le kathangtomna asang valin kablock lo tai. Ima kihi hih jongle jochana Pathen thu le la a jong kimangcha mi kahi jeh chun ama sangin a inkoten kakikhen khah lhon ding chu agel thei pouvin. Hijeh chun avela kakithah ngaipi kit nadin kakoma atao tao jeng jiuve. Hinlah ken vang mi katahsan ngal khat chu kon ipi sei jongle katahsanna neo khat jong alhadai ji pon. Hinlah katahsanna ahung kichai a ahung keh teng avela tahsanna kanei thei ji lou ahitai. Hitia tahsanna le kinepna achunga kanei thei louva kakingaipi nom talou vang chun lunggu in kagentheipi jingin kakapi jing jeng nalai e. Miho kamchenga kona adongmanu toh nao asulha lhon e ti thu jong kajan, kapona lheh jenge. Akilungsetpi a hichan gei hinkho amanpi jeng tah vangin akichenpi nom deh pon, kei chu kichenpi din asopi cheng toh eijol jol jeng nalai uve. Nopsah ding deival jeh in ana kilungsetpi jongle adongmanu chu akikhenpi nom lheh in, hinlah adongmanu te chu mi bolthei, mi hausa tah ahi jeh un akicha kit in anun ma, hichan gei hinkho nalhunpi ahitan, nakikhenpi theilou hel ding ahitai tia agihsar jeh chun sil le chen bangin amoh nol lhah thei jeng tapoi. Hijongle hinkho a chenkhompi jeng dia agel theilou ham, iti ham chula kaha hethem pon, tuni chan geiyin vang akichenpi deh hih lai e. Ama ngaina a hinkho lhaleng vaiya kamanna nikho jong asot lheh tan, lung-olna ding le hinkho thah manna dinga Pathen kom tailou bel ding dang kaneilou phat in, an ngol taona hoa jong jochan in pan kahin la thah kit tai. Hoilai muna kache a, ipi kabol vangin kalungset khat chu kamoh mil jeng thei pon, phat tinin kageldoh jingin, noplai nikho ho kalhangai lheh jeng ji e. Hitia taokhomna mun hoa kache jina lamin pastor khat toh kahung kihen, aman jong lungset mit a eina mu jeh chun kakomin lungsetna thimthu ahin lel e. Kei jong kakigelin ahile, Amapa jal a chu lungmonna le kipana athah a kahin nei khah jongle tin, tahsanna bulhingsel pumin ami lungsetna chu banjal in kasanpeh tai. Phat chomkhat kahung kilungset lhon nungin tahsan tah a kanei pastor pa jong chu ginchat toh abang jou pon, aumna mun langa ngaidang anei thu kahin jadoh kit tai. Koima jong tahsanna himhim kanei lou nunga, Pathen thu a kimangcha mi khat ahi jeh a kitah ding ham tia kagel pa jeng jong ginchat toh abah lou phat in, kalha ase val in ken jong kakikhenpi kit tai. Avel a kinepna le lungmonna athah beh a kahin nei thei kitna dia kilungsetpi kanei jongle koima lungsetna tahtah kanei thei tapon. Ka first love pa kalungsetna banga koima jong lungsetna le tahsanna kanei thei lou phat in, thu neocha cha jeh in jong kamoh kikhen lo ji tauve. Kipana le hinkho thah man theina dia kakilungsetpi sunsun jong kinepna abang jou ji pouvin ahile, kahinkho gentheina bep in apangin, phat chesa ngaiya lhilonna bep bou ahilo ji tai. Hijeh chun lungsetna lamin kakisaboi nom tapon, eilungset eingai ho komin jong tun vang koimacha jong kalungset thei tapoi. Jinei dia kakigel lhah thei tengle bou, dongma jong avel a kabol bep a, kajinei paipai jeng ding ahitai. Kilungset kingai hi mite din kipana hijongle, kei dia vang gentheina le kana bep bou ahi tin kadonbut ji tan ahi. Chuteng mi khat khat in mi khat le ni kitah lou jeh a mi jouse chu kitahmo jeng dia nagel ham? Bong ho khu asan jong aumin, akang jong aume, chule avom loi, apol loi jong aum ji e. Chubanga chu pasal jouse jong hindan le lunggel kibang cheng cheh lou ahi, tin asei jiuve. Hinla ken vang lungsetna dihtah koima jong kape thei tapon, kasei banga kum le lha a jinei pha kakisah tengle bou, dongma jong bol bep a, chuteng ji jong nei jeng ding kati ahitai. Khosunga ka um um le golngai nunlui toh lhatna mun ho le lenna lhang ho jeh in phat chesa ko kit thei lou ho kasi lunga ahung kilang jingin, hinkho chu kingaisetna le lunghelna bep a bou kaman jeng phat in, khosunga jong ka um nom tapon. Hijeh chun gamdanga che a sum le pai eima kimancha ana ding beh kihol ding tin lunggel kahin nei tan ahi. Kalunggel chu kasingsung mite koma kaseiyin ahile, kasingsung miten, nomtah in um jongle chun, nang nahna chu navah lel deh pouvinge eitiuvin. Hinla ei jong mihing khat kihi a, insung mite jenga kingai jeng ding jong chu nom kasa thei pon. Chule kasei banga khosunga ka um jong kei dia lunghelna bep ahi phat in, company natong din gamdang jonin kana che tai. Tuni chan geiyin jong ka first love pa kangaina le kalungsetna hi adai chom thei deh pon. Hinla avel a kilungset kit ding vang kagel thei deh tapoi. Amapa lungset, amapa kana lungset khah jeh in lunlhi tampi kana sen lon, kahinkho jong kana mankhel lo deh chet in ahi. Thusim hi mi thusim ahi jeh in, eima nop dan dan in jong akisun thei pon, chule aseinun jong ahinkho chesa ahaimil um intin, ken jong gasut tha dia kilom tahtah kasut hai jong beida lou ding ahi. Chule thusim neinun apuhnat bang tah jong kahin sutdoh jou lou maithei ahi nalai e. Thusim chunga akilom lou sut hai them aum jongle ikihetthem diuvin achaina pen in ikitemun. Thusim hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Thusim abana ding ana ngah kit taute. Kipah e.